Það eru hald bara, hún spila mikið á þessu móti, bóða leikina, leikjálega eitthvað að fara að segja til sín? Nei, maður var kannski pínulítið stífið núna í morgun, en annars er maður bara ferskur, sko. Ekkert svona farin að finna fyrir, er líka með að sé eitthvað að fara að kvarta? Þetta náttúrulega búin að vera tveir erfið leikir og dálítið mikið að hlaupum á móti Þýskalandi, sérstaklega. Og hérna, ég veit náttúrulega að rúlla þetta aldrei á leikmönnum, þannig að ég hugsa að maður fá nú einhverju hvíld, sko, en ég náttúrulega vill spila sem mest, þannig að ég bara mjög hress með það að fá að spila. Þú verður bara ánægð með það að byrja inn á móti Kína? Já, ég tilbúin að byrja inn á, sko. Ég ekki viss að það endilega gerist, en ég vill náttúrulega bara spila sem flesta leiki og ég held að séu allir hérna sem eru tilbúnir í það, þannig að... Þetta leikjaálag sem í núti, þetta kannski svolítið meira en þið eru vanar margar, tekur einhver tíma svona aðlagast þessu? Nei, nei, það svona eins og þú veist, ég náttúrulega á miðju tímabili, þannig að ég veit ekki hvort séu auðveldara fyrir mig að hinnar sem á undirbúningstímabili, en ég hugsa við ráðum flesta við það að spila þétt, þú veist. Við erum flest allar heldur bara í mjög fínu formi og eigum að geta þetta. Og fengum við að viðra ykkur aðeins í gær, skellt ykkur í bæinn, hvað var gert? Herðu, bara svona típisku stelpudagur, sko. Fórum í mollið og fengum okkur svo gott að borða. Náðu að vesla eitthvað? Já, já, maður kaupa gjafir og kaupa eitthvað sjálf að sig. Hvað ódýrt að vesla þín í Portugal? Það bara mjög fínt, sko. Já, evran góð og svona. Hagstað? Mjög hagstað. Herðu, það leikur á morgun bara á móti Kína stutt á milli, hvernig líst þér á það? Já, það eru búin að eiga fínt mót, maður veit aldrei, veist, við höfum oft spilað við Kína á þessu móti, maður veit aldrei veist, hvaða leikmynd eru þannig sé, og já, þess að segja, það eru búin að eiga fínt mót og ég held að þetta verður bara hörkuleikur. Það er að koma kannski aðeins á óvart, tupum móti Þýskaland 1-0 og unnu normenn. Já, ég veit ekki hvort að þjóðverðan hafa verið að spara sig, en það eru örglega með fínt leið, sko. Við höfum verið að spila á móti þeim, og gera svona, þetta hafa verið jafnir leikir þó að mér finnst þegar við erum að vera með betra lið en þær en þær eru rankaðar ofar en við á heimslistanum þannig að þetta verður bara gaman. Áttu vona hörkuleik? Já, ég held að við sigrum hennar leik, jöfnum leik.